Emmanuel Abedin. Brother, share the video, like the page, we have five pages. Kënë yïn Jacob Abir Mawut. Ee lëk de jɔl ye piny de Kakuma, luaŋ de Dhul Post, Saint Peter Parish. Yɛn kën wek. Emmanuel abï dhiëëth. Yɛn ë kën wek we jɔ piny, we jɔ raan 94, share the video kɔc Bor. Bï kɔc la woi kɔc cï nin, kɔc de yöt nin. Kɔc liu William ke share the video, like the Facebook page, profile page is Africa. Martha, Kɔŋɔr, jɔl kën yïn. Jɔl kën yïn, well done, well done also to you. Jɔl kën yïn, share the video. Saint Peter Parish, Boma Dhulpo. Share the video, acan bï kɔc la woi kɔc. Boma Dhulpo, Saint Peter Parish. Kën wo cä thïn na ya wala mo bala raan kati, Saint Peter Parish, Koma Bindiro, ma thïn ade thïn piny de Kakuma. Ale ba dhiëth Yecu Kërtho. Wala kën wo cä thïn. Ënë kën wek, share the video, kɔc kuɔ, share the video. Ku ca wala mo wek duɔk gɛ̈k, wek duɔk gɛ̈k. Lëk piɛth arëët, lëk piɛth arëët, lëk piɛth. Yen kën wek, yïn raan part one, wɔ bɛ̈n Rosa thok, Rosa tiɛ̈n rɔ̈m kɔ̈k në Rosa. Wɔ bɛ̈n ë thok. Wɔ cï almost lɔ, bï lɔ group 18, wɔ kor bï lɔ group 18. Group 18, jɔ 17, jɔ 17, par man bula thïn. Wɔ thiɔ̈k bula thïn. So, yen kën wek, na raan kɔ̈k pany man. So, ke lek de kɔc de bï ke dhil puɔ̈u, puɔ̈u këde Saint Peter Parish. Ke lek de ne kööl alek adït de Yecu Kërtho. Ku kën akaar ba bï luɔi ciëën, ku kɔc ke bï la ɣöö. Adït wën Nhialic puɔ̈u. Jara part three, yen kën wek. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n Saint Stephen Parish. Wɔ kënë jɔ group 17 ɣɔn, wɔ cï bɛ̈n ë thok. Ku kɔn da ɣɔn anyic, group 17 ɣɔn thɛɛr. So, ka luɔi bï thïn ke ŋadï, ke Saint Stephen Parish, former zone 3. So, wɔ cï ɣet ë thok manë. Yïn raan 40, wek aa raan 40. Raan 44, raan 44, 44, 45. Shukran, dude. Wäär, yïn raan lɔ 49, Kɔn aya de ya comment kuɔn gɔ̈r tɛ̈n, ba comment kuɔn a tïŋ. Na këdï ke lɔ John Guy. So your camera is not okay. Please. So your comment down there. So John Guy, John Guy, get the camera. Wɔ tɔ̈ mɛn Kursoni thok, ë thɔn ë tënë thɔn de diɛ̈. Aya ku ma jï jɔ John Kër Majök. Ja wet ku cïn bɛ̈n. Ku dai. Alɔ wɔ bï ke bɛ dhïth ë kɔc daai, wɔ kɔc bï ke dhïth. Ë tɔc cï jath thɛɛr wɔ bɛ dhïth again. So kɔɔr bï dhïth en, wɔ bɛ dhïth ë thöt. Raan dhïth ë Yecu Kërtho wɔ tɔ̈ ke tɔ̈ bï nɔn ciɛɛk piny. Ba dhïth ya, so wɔ kɔɔr wɔ bɛ dhïth ë thöt. So ŋɛk dï kɔɔr bï dhïth lɛ̈k wɔ. Kɔc ke wok kor ba ke dhuk röt, share the video, share the video. Like the page, we have five pages. We have back on the three page, Link Media, Mountain Media, In God We Trust, then Northern page, then John Guy page, then John Guy behind the camera. So please, please, put your comment here down there. So bä ka tïŋ arëët. Aye de de ka bɛ̈r de. De jɔt bɔ. Wɔ bï ke bɛ̈r de. Wek bï liɛn nɔm, wek kɔc thɛɛr ɣɔn liɛn nɔm, bï liɛn Yusuf Aklɔm, liɛn ë Mathira, na ja wël dhau ya. So ka cï wak ë duɔ̈n yen liɛn nɔm. Yen liɛn nɔm bï piɛth Mathira ja la maŋ thïn nɔm, Mathira ja ba yï piɛth. Ku jɔl a put wan. Kënë dhau ya ke wël kɔn, wël dhau ya, dhau ya ke liɛn nɔm. Dhau ya ke dït ya ke wël ya. Dhau ya ke dït ya ke wël ya, dhau ya ke dït. Dhau ya dït. dhɔ̈ɔ̈r cï cɔl arëët. 35, ke mut kɔc kɔ̈k wën yïn reduce, yïn reduce. So na ye camera du kï du John, John ka your camera is not okay. Then let me your comment down. Then it's 40, 40, 40, then it's 40, you know, after one. Wa kɔɔr bï bɛ dhuk wek të wën. Yen wek kɔc daai, wa kɔɔr buk lɔ̈ŋ tɔ̈. Yïn bɛ̈ny cï wɔ muk në ruöönë, ku cuk ya Leec guɔ rït wäär në ŋaar ya wɔ yï ŋɔ̈ɔ̈th, yïn Nhialic cï wok nhïïm. Yïn ë tɔ̈ ɣɔn ë wäär në nyindiɛ̈, ka thiɛɛiduön nhial, awëi wɔɔk ëmɛn nhial duur, aku cï kuur, bï pɛɛi de tök tɛ̈n ku wɔ ŋic piɔ̈u, ku wɔ lääu në yacäl yic, Nhialic, wek kɔc kedhie, kɔc cï pɛɛi cïk laat, cït wä Yakoba, cuk leec wä, cï riëëcda ëbën, ë ku kɛn cï yic. Jɔl cï ruöör, thok tëmɛn, atɔ̈ wɔ në yic, bäk apiɛthkuɔn paannhial bäk wä wɔɔk. Jɔ thiɛɛidu jɔ tɔ̈ kenë wɔɔk, yïn buk leec Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Amin, wek kɔc daai. Wek thok lɔ̈ŋ, wek jal wek gor mɛn. Lɔ wek luk ke wek kɔc bɔ̈ yï piɔ̈n bï piɛth thiëk rou. Wudhiɛ wek raan 28 akut abën kɔc kuɔ, wudhiɛ wek raan 15, kɔc wut abën ku bɛ̈n. Ka kɔc side bara kɔc jam, ka kɔc bɛ̈i yɔl. Bï ka jam, kɔc nɔm dhul bei tɛ̈n. Ke pɛɛi nïn 5, 26, run 2023. Saint Peter, Boma Bor. Ke loi lëk, ke leec, ke kɔc daai, ke kɔc. Ai, luel kuai. Jɔl kën wek kɔn daai, wek diäk arëët wek gɛ̈t. Ee lëk, ee lëk, bï jël thum. Ee dhun puɔ̈u man ee cɔl Saint Peter Parish. So, alɔ wek lëk kɔc kuɔ ye cɔl yï pɛɛi 12. So, wek në yï jek abï dhil pɛɛi 12, ka ye wok kër guur man ee. Bï ka lëk kɔc kuɔ de juëër. Acie bä wok juëër, bä puɔ̈u juëër. Ka kën raan ë na ka thek arëët. But acï kɔc lɛ̈k, ku run cök ke juëc. Ku kënë ë bɛ̈n piny wek, wal kënë wek, ku ka kënë ba juëc cï ɣɛn akɔc cï man ë bɛ̈n raan kɔ̈k. Wai wa kɔ̈k abï cï, ku kënë video. Awën wïc abä cieŋ ë jɔk kë ma jɔk ë cï baai. Ake wël dït ka cï rɔt cool ë jɔk jek. Go bɛ̈n kën wek kɔn daai, wën ba cath yɛn ë cäm ë kɔ̈u. Kë video, yalla. Yɔ̈k kën we kɔc daai, kööl miɛt piɔ̈u, thɔn cï la päl. Miɛt piɔ̈u, miɛt. Ka we lïm kɔc kɔc ye cɔl cï bɛ̈n thiɔ̈k rou. Wan cï wa yï ke baai ke kööl miɛt piɔ̈u. Ke wan yïn ke thiërrou nyin. Share the video, like the pages, five pages, like them. Lɔ wɛ̈t Dulik ë thoŋ piɛth, thoŋ piɛth alëk ku piny nɔm, wek kɔc daai. Lɔ wɛ̈t Dulik ë thoŋ piɛth. Raan ëbɛ̈n alëk. Go dhiëth ë wën ë Nhialic thiɔ̈k, ka lëk kuany ë thoŋ piɛth, thoŋ piɛth alëk ku piny nɔm. Wa cï kilo, röth adɛn cɔl kilo ɣɔn tɔ̈ 9, ka tɔ̈ wa thïn mɛn. So, we të cï, ana cua bɛ̈n, abɛ wek abɛ lu update. Wa cï bɛ̈n kilo röth a preschool. Ka tɔ̈ wa thïn 9 thok, group 9 thok, cäk group 9. Share the video, share the video, na kɔc nïïm, gam ja pände. Lëk de dhun 4, Saint Peter Parish, Boma dhun 4, ë lëk de köölë, an lëk kɔc a wä, wɛ̈t Dulik ë thoŋ piɛth. Like our pages, follow our pages. We have Apuŋ Thoŋ Gray, ku Jaling Media, ku Lɔŋkuei Media, ku In God We Trust, then Ŋuɔ̈t Thɔn in page. Then the last one, John Guy Media Production. So we have five pages. So William Gari, William Gari, William Gari, quite poor. So lo video ya cieŋ video, lo page lo to likes. Anya piɛth wek kɔc daai, wek kɔc apiɛth arëët wek kɔc Nhialic. Ma ba ciër, ba ciër bï kɔc bɛ coth video kënë. Ë video piɛth arëët. Kënë nyaka man kënë, nyaka man ke tɔ̈ yï nɔm yak da piŋ acït arëët. Ken kënë. Acäk mär kan ben ïn nɔn cïn bä mär tï library. Wɔ bɔ̈ sanitation, ku kɔc da sanitation, wɔ bɔ̈ sanitation. Yen tääu abï la wël tɛ̈n sanitation. Kënë sanitation, kënë wɔ cï thök sanitation. Wɔ cɔk dhau ya, jɔk wël ënë. Wɔ wël dhau ya, dhau ya tën. Ë dhau ya, jɔk wël, wɔ cï sanitation. Ë sanitation cï wɔ bɛ̈n thïn, dhau ya dït, jɔk wël tën. Ë dhau ya dït cï rɔt cuɔt. Ë dhau ya, ŋic ya. Jɔk wël dhau ya. Wala kanitha, kanitha Saint Matthew, Bunwan, Bunwan wala thïn, wala lɔ̈ŋ thïn. Yɛn kën wek. Këla jin kop, këla jin kop. Wala Bunwan mɛn, wala Saint Matthew Parish. Bunwan, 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 ka lo thïn. So, lëk kɔc Saint Peter, Dhulpuo, Dhulpuo. Lëk kɔc bɛ̈n alɔ kanitha yic. Wek ca muɔ̈th apɛi, wek ca cɔl arëët, wek ca muɔ̈th arëët, kɔc Bor. Wek ca muɔ̈th apɛi, wek ca muɔ̈th apɛi, share the video. Kɔɔr ba lɛ̈k kɔc ë thoŋ piɛl ayum ë köölë. Yen anɔŋ kɔc dhiëc ke nïn, ku akɔɔr bï lɛ̈k keek, kɔɔr bï lɛ̈k keek na dhiëth Yecu Kërtho thiɔ̈k. Din adul ke thoŋ piɛth. Weth adhit bï wɛ̈ɛ̈r be tɔn jɔŋ cï wä. Din adul, kɔc adul ke thoŋ piɛth. Weth adhit bï wɛ̈ɛ̈r be tɔn jɔŋ cï wä luɔk. Din adul. Yen wɔ ca wël muɔ̈th gur wël dhau ya gula Saint Matthew, Saint Matthew Parish, wɔ kɔɔr gula kanitha. So, yen mɛnh tiam ager muk la we muk Yecu. Ye muk cïk muk gɔk salama dhia. A sala mɛnh tiam ager muk muk piny. Yen wai thiɔ̈k mɛn bur wel dhau ya, wɔ jɔl la Saint Matthew Parish. Lɔŋ den wɔ kɔc daai, madhura den, madhura ye rot jɔ wën jɔl kanitha, ka cï wɔ tɔ̈, ka cï wɔ thiɔ̈k thïn. Dhawa dït abï rɔt jɔ bɛ wɛl thïn ënë. Wala Saint Matthew Parish, Boma Zone 1. Wek dhawa ajɔ rɔt wel, dhawa dït ajɔ nhom wel man, jɔ wel tiɛm agïr. Kɔr wel kɔc Salva Kiir, jɔ wel apɛi, jɔ wel apɛi, apɛi, apɛi. Min dhawa be wel, wel pei. Wɔ thiɔ̈k ënë dhun wan, wala dhun wan mɛn, wala dhun wan mɛn, Saint Matthew Parish. Wɔ thiɔ̈k wën yen tök aba yen 3 minutes below thïn. So we are lor dɔ̈ɔ̈r. Bäkï, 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 wala Saint Matthew wɔdhia, Boma Zone 1. Ku bul alɔŋ wɔdhia, wut wek kɔc daai, wut wek kɔc daai. Köölë, köölë, bï kɔc lɔ̈ŋ röt ku ciɛth kɔc madhira. Wek kɔc loi luɔi ade, wek kɔc daai tën, because raan bandol kɛ̈ɛ̈c ke weth. Ku bï daai, because wek thoŋ ënë kɔc cath madhira, Nhialic kënë wek share the video. Të cïn wek, të cïn wek, kë pɛɛc, kë pɛɛc, ka cï lui grow. Të lui wek, ba ya da ba bandol kuɔn bäk a ɣɔɔc. So kë pɛɛc kuɔn acï lui, ba ma pɛɛc kuɔn acï lui. Nhialic kën wek, wek bandol kuɔn ake looi, ake tem. Cï wek daai ade, so wek kɔc piɛth ade. Ku ke jäl lak le wek tï ka bä rany. Wɔ bä tɛ̈n wä dhil mɛn, wɔ jɔl a luɛɛk, dhɔ̈u yak jɔ wël, wɔ jɔl a luɛɛk wɔ la kanitha. Ka wɔ lïm ë Saint Matthew kënë, ë pam de kënë. Kadi jɔl, jɔl, kadi, kadi, kadi. So, wok kɔc dak Saint Matthew kënë. Saint Matthew Parish, Boma Zone 1. Boma thïn ayul kanitha bï tuɔl ënë. So, yen kë tï, yen kë cï tuɔl tï. Wek ke aŋën riŋ ya, Sunday Saint Matthew, kek riŋ ke. Ku apiɔ̈ɔ̈th miɛt ya dee, can wan bï lëk ë thoŋ piɛth. Wɔ bï tuɔl South Sudan, Saint Matthew thiëëk, tɔ̈ kën ya thoŋ. So, ake kanitha jɔ yuel ya, wɔ jɔ kanitha yuel. Jɔku yuel kanitha Saint Matthew, jɔku yuel. Jɔku yuel apɛi, jɔku yuel apɛi. Share the video, like the pages. Sunday, lak lë. Lak Sunday. Lak lë. So, jɔ yuel man, guɔp jal lɔ̈ŋ, guɔp jal lɔ̈ŋ, ku jɔk jal. Wek ca be muɔ̈th apɛi, wek ca be muɔ̈th, muɔ̈th diäk, muɔ̈th diäk, wek kɔc bɛ̈n, Nhialic kën week, wek kɔc daai. Wek ca be muɔ̈th apɛi, Nhialic kën week, wec nïn duɔ̈n acäk piny, cï man kɔc tɔ̈ piny daai ɣer. So, apäc ya bïk col daai, bïk ruu daai. So, ku päl ke kënë. So, Nhialic kën week, Nhialic abï a tɔ̈ ke week, wek kɔc ka kuɔn puɔ̈l. Bäk ku gam ke röt, gam ke röt ba daai. Ba daai cï mën kë piɛth arëët. So, Nhialic kën week, Nhialic wek a thiëëc, wek a thiëëc apɛi. So, ku aca ba yï we ban dul kuɔn tim, ku daai ke. So, ku anɔŋ kɔ̈k gɛ̈k kɔ̈k luɔi ke. So, kënë an wën lec arëët. So, kënë dï mai ka gut ma jër akɔr bï muk tiɛm ageer. Duɔ̈kï tek dɔ̈ nyin. Nyin lɔ wën mïth. Wo tek kamera nyin. Cï kɔc la wɛl wɛl, cï kɔc puɔ̈k. Ayiëk lɔ̈ŋku. Lɛ̈ŋku, lɛ̈ŋku, lɛ̈ŋku. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Lɛ̈ŋku, ruɔ̈n lɛ̈ŋku, Nhialic lɔ̈ŋda. Nhialic wun ku Nhialic Abraham, Isak. Wɔ cï lɛc Bɛ̈nydït nhial ku piny. Në ke yïn ë tök, yïn ke wo cɔk cath, yïn ke wo kony. Na thɛɛr cuk ke thiëëk agut cï mɛn piny de dhööŋ ŋan. Wo la piɔ̈ɔ̈th yum Bɛ̈nydït, ë cök cuk kek bɛ̈i, ku cɔk wo ŋɔ̈ɔ̈r në jɔŋdïtdu. Në cäär Bɛ̈nydït nhial ku tɔ̈ɔ̈r ku yom. Yen Bɛ̈nydït de pïïr, wo bɔ̈ në rëër de jɔŋdïtdu nhial. Yen awutkun cï ke nhiɔl tuk nïn nɔm Bɛ̈nydït. Wo ye kɔc Bɛ̈nydït de wëi. Yïn ë tök, ɣɔn ciɛɛm yïn thou. Ku nyaai rɛɛc de piny nɔm, yen ke ye wo mom, yen ke ye wo cath ë cath de dhiëëthdu. Ku na ye kïn piny nɔm tiaam, ke dï cïn kë cuk looi de thɛɛr kakë. Yen Bɛ̈nydït nhial ku piny bän ë wëi jɔŋdït ë jë. Kony ka wutkun cï ke nhiɔl tukë. Bï dɛɛm, bïk yök, ku pïïrden cï kɔɔr yek yïn kɔɔr. Yen ŋäär wook, ku cɔl thiɛɛidu, cɔl dɔ̈ŋ piny de dhon wan. Buk bɛ dhuk ciëën, riɛldïtdu nhial. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yen wek kɔc daai wɔ thök lɔ̈ŋ, ku jal lony jol ëmɛn. Lɔi, ku gäu yïr, yïr, ku gäu yïr, kääc. Ku gäu yïr, akɔr bï bɛ̈n yïr, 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 ku gäu yïr, kääc. Jërë ɣɔn röödë. Arɔŋdït Mabiör, Arɔŋdït Mabiör, ca muɔth arëët, ca muɔth arëët. arëët, Lɔŋdït Mabiöör Nhialic bï Samuel yic alor dɔ̈ɔ̈r. Aca ka luel nhiak luɛl yen na nɔŋ kë clear ka lëu gär ɛn piŋ luel a John Guy. So your camera is not okay, then you comment down there, then to for me to see. So we got to allow. Why you know we get can wait because we don't got ba lol pon ba. Na ja wel wa jël mɛn. Wa ja dhuk cien, wa ja dhuk Saint Peter Parish, Boma Zone 4. Ka jɔ wa dhuk cien, wa ja Saint Matthew. Duru kadha luɛl, Nhialic kën yïn, aleluya, aleluya, nyan kɛ̈i, duru kadha luɛl. Share the video. Kɔc cath ë kööl adï pïïr ke Saint Peter Parish, Boma Zone 4. So ka lëk kɔc dhiëth ë Yecu Kërtho man cï thiɔ̈k. So Nhialic kën yïn aca bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r, ka ca luel Nhialic kën week. Na liu week, kë pɛɛc kuɔk ka cï lui. Pɛɛc kuɔk ka cï kɔn lui të liu week, can we bandol kuɔn ɣɔc buk. Ku ba tiit, ba tiit kë bï rɔt looi. So Nhialic wek adhiëët ban ka kuɔn wek ac bandol abï Nhialic adhiëët yic. So John ka behind the camera. Wow, nyan ke Jona, Jona Jurdai, Nhialic kën yïn, Nhialic kën yïn piny de Eldoret, ama itën wɛ̈t yɛn ŋïn thïn yï laŋ thïn. Nhialic kën ke yïn Jona. Ka dupiöc, dupiöc Saint Peter Parish, ku ka jam mat bɛ̈n dupiöc lui ka bɛ̈n bï kony. Nhialic kën yïn piny de Eldoret. Nyan ke Jona, Nhialic kën yïn. Ja duru kadha luɛl, amin, amin. Ja bɛ muɔth ya de Nhialic kën yïn. Ca muɔth arëët. Okay, ɛn bï lɔ la tïn akur yïn. No, ke gɔl lo rɛ̈t. Ɛn kënë yïn nyan ke duru kadha luɛl. Ku ja Jona. Ku ja Jona, ku ja Nhialic kën yïn. Wek ca muɔth arëët Nhialic kën wek. Ku ja Nhialic kën wek, akur, Nhialic kën wek. Wek ca muɔth, wek ca muɔth ya de. Wek ca wek wɔk ya de. Nhialic këde yïn, Nhialic Maluɛth Makur, ku jɔ Dorcas Aluel, ku jɔ Jehona, ku jɔ Muɛɛr tɔ̈ within. të piny kënë abï wɔ jal lɛ̈k ku lɔ rɔt ë kööl ë piny de Kakuma. Wɔ yïn të piny kɔn ë kɔn daai të bä kööl ë kööl rɔt. Elek ë dhiëth Yecu Kërtho. Kënë ŋɛc cɔl dhon thou thɛɛr, kënë cï bï tamɛn. Date 5, woi kɔc ke Bɛ̈nydït ayok kɔc, ku bï kɔc bïk nyic Yecu Kërtho acï thou dhiëth kɔc piɔ̈ɔ̈th. Amin, të piööc. So wek kɔc daai adek yen wek kɔc daai tɛ̈n wek raŋ kɛ̈ɛ̈k. So aye të piööc lueel, aye lueel, kë lek wek kɔc Saint Peter, ee ke cɔl dhiëth ë Yecu Kërtho man cï thiɔ̈k. Yen ee dhiëth run thok ëbɛ̈n, kuan akɔ̈k ë nhïïm määr yen. Kënë ke dɛ lɛ̈k kɔc, ake de rany nin kë bï pääc. So du piööc Deŋ Yoro, yen ke lueel en, du piööc from Saint Peter. Ali Acuɔny. Ye bia abï tääu të jɛ juëër. Wee bɛ̈ɛ̈i, luɔi wɔ piɔ̈ɔ̈th juëër. Luɔi wɔ dany raan ëbɛ̈n piɔ̈u, kë tɔ̈ piɔ̈u aye ŋëm ye kë yïndï. So aye ŋëm piɔ̈u yadë. Aŋic gut, aŋic gut. Alɔ wɔ juɔ̈r lor Kërtho piny nɔm ageer, wɔ juɔ̈r ëbɛ̈n. So Kërtho akɔɔr buk lor wɔdhia. So Nhialic kën week. So kë piath lor arëk kööl piny de Kakuma, ku dït abï jal thïn thaar walë. Dït kanitha ëbɛ̈n, Saint Peter Parish dhun po. Abï jal lë ëbɛ̈n mɛ̈r kɔɔk ku jal a youth, ku jal a kɔc dupiööc. So ba thïn abï thiäŋ la arëët, wany dhun po dhia population thïn. Kɔc thïn a kɔc röt gam arëët. So ma thïn abï dït a 2. So agut wek kɔc baba dol pon juëër la a 2. A 2 alë. Ku ma thïn adït col abï jal thïn. So ayï raan nyin ke ba jal yï walë yadë. La wɔ juɔ̈r lor Kërtho piny nɔm ageer. Salam, salam. Akɔɔr da yen kɔc a, ë Madhir adït thiaŋ alɔ, alɔ nu bïn adɔ̈ thïn, so kënë Nhialic ë kë raan ëbɛ̈n. Acïn bï lueel Nhialic acïn akɔɔr nɔŋ en. So kënë acï ke röt gam ya dï bï bɛ̈n. Sina mali kadha winua mguu ya kwanza hii. Wala. Wɛ̈t thiɔ̈k, wɛ̈t thiɔ̈k, wɛ̈t jɔl pan akïm, wɛ̈t tɔ̈ pan akïm thok, wɛ̈t jɔl thïn. Wɛ̈t dhuŋu, kawaja kan kï këde Arabia. Thok diɛ lɔ kawaja da duɛ lɔ ka daai thïn ya. Kɔr bï yɔt bï riëi. So, puɔ̈u miɛt rëët ë Mathira. ke lɔ̈ŋ ke, ke luel ɣɛn. Ku ba rëër wɔ ye pän de pïïr. Aywa, lɔ̈ŋ. Ke yï lor ë. Aywa, ku ba rëër wɔ ye pän de pïïr. Yöök yï Yecu wa. Aywa, lɔ̈ŋ ë piɔ̈ndu bɛ̈. Ku ba rëër wɔ ye pän de pïïr. Aywa. Pan ë Bɛ̈ɛ̈r, ba cuk cït Yecua. Cuk Yecua. Löŋ ɛn de piɔ̈ndu bɛ̈ɛ̈r. Na laar ke yï lor, ke yï lor, ku bä rëër wai pan ë Bɛ̈ɛ̈r. Ku bä rëër wai pan ë Bɛ̈ɛ̈r. Ba lo. Löŋ ɛn de piɔ̈ndu bɛ̈ɛ̈r. Lor, na laar ke yï lor, ku bä rëër wai pan ë Bɛ̈ɛ̈r. Malë we kɔc daai na, këde ye döŋ thïn ka thän. Malë jal a lui, de jal a lui lɔ ka wut. De full way to power. Döŋ a 15%, 15% in ke döŋ. Malë, maybe këdï de thar wɔ jam e yök. Malë, malë, ja wa piu ai. Malë duɔn. So, kënë ke jira lo kan. 15% acï percent abë lëu bë a. Aywa. Rai mo kan ka ke, don di ke. Wɔ cï bɛ̈n ke cɔl Yusuf Pak, Yusuf Pak atɔ̈ wɔ thïn mɛn. Wɔ jɔl lɔ dhun three. Wɔ tɔ̈ Yusuf Pak, Yusuf Pak dï ɣɔn ë pol kura thïn. Tɔ̈ pan akïm thok, ka tɔ̈ wɔ thïn mɛn. So Yusuf Pak dït nɔŋ ë piɛl Yusuf Pak kënë. So wɔ jɔ kör ku jal lɔ sign Hong Kong. Wɔ cï bɛ̈n library cï bɛ̈n thok Parish, wek kɔc daai, wɔ cï bɛ̈n thok kënë. So library cï thok cï bɛ̈n thok. So wɔ nya tïŋ de wɔ library, so 23 cï bɛ̈n Parish wɔ. Kɔc bɛ̈n police, wek kɔc daai police, South Sudanese admin. Wek acï wɔ bɛ̈n thïn group 18 thok. So ka tɔ̈ wɔ thïn ëmɛn. Wɔ thiɔ̈k ënë Hong Kong. So wek ca lor dɔ̈ɔ̈r, wek ca bɛ lor. Wek ca lor arëët. Këdï ke Dimai, Dimai agut Majiër kënë. So ke muk tiɛm Majiër. Dimai agut Majiër. Maker, Maker. Kërë Maker ala den. Maker ala den.